皆さん、今回、この、シンポジウムにですね、ご参加いただきましてありがとうございます。今回、日本サウンドスケープ協会のシンポジウムはですね、昨年、ご選挙されました、レイモンド・マリー・シェーファーの、追悼の、シンポジウムということとなっております。まずは、理事長の、土田義雄の方からですね、開会のご挨拶を申し上げます。では、土田さん、どうぞよろしくお願いいたします。はい、皆様、こんにちは。日本サウンドスケープ協会主催シンポジウム、サウンドスケープの過去と未来、マリー・シェーファーが残したものにようこそおいでくださいました。私は協会理事長の土田と申します。どうぞよろしくお願いいたします。さて、早いもので、シェーファー氏がお亡くなりになられてからもう1年が過ぎてしまいました。シェーファー氏はサウンドスケープ協会にとっては、その原点となる思想を提示してくれた人物として、なくてはならない存在でした。一方で、作曲家としてのシェーファー氏については十分分かっていない面もありました。遅きに失するのかもしれませんが、シェーファー氏の仕事と思想を今一度振り返り、協会にとっての、あるいは今の社会全体にとっての未来の礎とすべく、このシンポジウムを企画いたしました。シェーファー氏は1933年にカナダ・オンタリオ州に生まれました。トロントの王立音楽院で学んだ後、1950年代の半ばから現代音楽の作曲家として知られるようになり、現代カナダを代表する作曲家として知られています。また実験的な音楽教育、グラフィックデザイン、評論、音響彫刻など多様な活動を展開していました。1969年に彼はサウンドスケープという用語と考え方を提起されました。そして1970年代前半にワールドサウンドスケーププロジェクトを組織し、音環境の調査研究を行い始めました。1977年発行の彼の著書、The Tuning of the World は、日本では1986年に世界の調律として翻訳・出版されました。サウンドスケープという言葉は、この書を契機に日本でも広く知られるようになりました。サウンドスケープという考え方の潮流は、音楽の世界だけではなく、騒音問題に取り組む研究者や建築関係の研究者にも広がり、1993年に当日本サウンドスケープ協会が設立されるに至りました。設立発起人には、他の学会などでは類を見ないようないろいろな分野の方々が名を連ねました。今から16年前の2006年には、サウンドスケープに関わる国際的団体であるワールドフォーラム・フォー・アコースティック・エコロジーの国際会議が青森県弘前市にて開催されました。この会議は当協会が企画運営を担い、その際、シェーファー氏も来日されています。その折には、青森県内の恐山や野源温泉、仏ヶ浦といったところを共にドライブしたことが懐かしく思い出されます。そして、昨年、2021年8月14日に逝去されました。本日は参加希望者が大変多く、ウェブ会議からウェビナー形式となりました。ご参加の皆様を交えた議論はできない環境となりますが、どうぞ最後までお付き合い願えればと思います。はい、ありがとうございました。はい、それではこれから私鳥越と今田さんと2人がですね、生前のシェーファーさんと直接の親交があったということで、今回このシンポジウムを企画担当しました。で、この一部は基本的に今田さんと私鳥越との2人の対談に、ヒルデガードさんに基調講演という形でお願いしてたんですが、もう3人の対談という形でしようということで、3人でやるという形にいたします。で、まずシェーファーさんの基本を抑えるために今回ちょっと年譜を作成したんですが、で実はこれ本当に懐かしいんですが、卒業論文で、作ったものに若干手を加えて今回作成、したものなんですけれど、基本ちょっと確認していただきたいのが、1952年に
ここのですね、オレンジ色のところは作曲。ここで、だいたい50年代のあたりから、カナダの、現代音楽の若手の作曲家として彼は専門家の中で知られるようになりまして、そして、ここに60年の、途中ですね、63年だったかな、メモリアル大学というのがニューファンランドに大西洋ですね、大西洋の方に大きな島があるんですが、そこの、大学のアーティスト・イン・レジデンスとして移り住みまして、そのあたりから音楽教育の仕事、大変目覚ましいものがありました。そしてその後、65年に今日これからお話しするあたりの、時期になってくるんですけれど、サイモン・フレーザー大学というのがバンクーバー、全く反対側のところですね、カナダのそこにできて、そこに赴任する。そして、そこのところから、さっき土田さんから、ご紹介あった69年っていうのの、その新しいサウンドスケープという、教育用の小冊子が初めて正式にサウンドスケープという言葉を使っているところですね。でその後、音環境の調査研究など WSP というワールドサウンドスケーププロジェクトを中心に始めて、そしてこの個人的な形なんですけれど、著書としての集大成が1977年の世界の調律になるわけです。で、ワールドサウンドスケーププロジェクトとしての、この調査研究のところの集大成は1978年、翌年の、ハンドブック・フォー・アクースティック・エコロジー、音響生態学ハンドブックですね。ここにまとまっている。ですが、その他というところに、例えばノベル、小説とか、音響彫刻とか、そういったようないろいろな多岐にわたった活動をずっと、されていたということですね。で、あともう一つ重要なのは、この作曲のところ、後でまた今田さんにも話してもらいますが、1980年ぐらいから、パトリアシリーズという、野外の、ところで、すごく大規模に湖を使うとか、あるいは、博物館を使ったりするのもあったと思いますが、そういうような野外の大規模な、シアトリカルな、その場を使った、作品というのと、それからそのままずっと、コンサートホールでもやってのものが、ちゃんとそのやめずにずっと並行してやっていると、この辺のところが非常に彼の人生を見る場合に大変得意なというか特徴的なことだと思うんですね。はい、今田さんの方からいかがでしょうか。はい、ですね、この伝票は大体1955年、52年くらいから始まっているんですけれども、実はですね、シェーファーは1933年生まれで、トロントのロイヤルコンサバトリーというところで、ピアノと作曲を学んでたわけなんですけれども、そこでの経験とかも非常に大きく彼の人生を揺るがしているわけです。世界的に著名なピアニストのグレン・グールドと同門で、年もほぼ一緒で同じ先生についていて、なんか多分その先生と喧嘩してコンサバトリーを出たということがあります。それからもうこれ年表でわかるようにですね、サウンドスケープという言葉を使い始める前にかなり作曲家であると同時に彼の場合は音楽教育の仕事をずっとやっていてですね、いわゆるサウンドエデュケーションという言葉は使われていなくて、楽曲分析をやることによって、その音と言葉と、それから要するに人間の身体っていうことをもう初めから考えていたということなので、今回はぜひそのサウンドスケープという言葉がパッと出てきたわけではなくて、それ以前に彼はやっぱり作曲、音楽、それから教育というのが一体としてあったというところですね。で、それがいわゆるグレン・グールド的なことではなくて、グレン・グールド自体は素晴らしいピアニストですが、そういうことではなくて、そこに彼のキーワードとして、生まれた年代からすれば12音技法も知っていただろうし、トータルセリーも知ってただろうし、ジョン・ケージがやってたようなことも知っていた。つまり、現代音楽の手法はもう全て分かっていたけれども、彼のスクールはいわゆるコンセルバトワールでもなく、そのダルムシュタットでもなく、音環境であったというところですね。それと同時に子供のことを常に考えていたというところにちょっと着目していただければなと思っています。はい。というわけで、この年譜を作りながらもですね、今田さんと私はそれぞれ
カナダにいた時の、時期がちょっとはっきり違うんですね。私たちはもう明確に分かってるんですが、一応ちょっと自己紹介も兼ねてお話ししておきますと、私は、1980年から、2年半ぐらいですね、カナダのヨーク大学というところで、このまさに WSP というワールドサウンドスケーププロジェクトとは何かということを調査するために留学してたんですね。で、今田さんはどうでしたっけ？私は日本でサウンドエデュケーションの翻訳が出たのが1992年で、若尾先生と鳥越さんと3人で共著でやった後に、1992年の9月くらいからサイモン・フレーザーに修士で留学して、その後2000年にまで来たので、大体8年くらいカナダに行ったということになります。ですね。はい。なので、行ってる向こうで一緒っていうわけじゃないんですが、その前に日本で一緒だったっていうこともあります。遊びに来たりはしてたけど、あと、そのそうですね。カンファレンスがあったりとか、そうです、そうです。ね。そのあたりのところは、座談会でゆとりがあればお話できていいですけれど、これからですね、3番目の、というかメンバー、ヒルデガード・ウェスターカンプさんに登場していただくんですが、彼女はこのワールドサウンドスケーププロジェクトというメンバーだった頃に、私がよくトロントからヨーク大学に調査に行くと、もうシェーファーはその時はバンクーバーにいなくて、で、彼女とかバリー・トラックスが中心になって、いろんなこういうことやってたんだよっていうことを話してくれたということで、1980年代の時からのすごく長い知り合い、友人になるというわけですけれど、私のこれから映るバンクーバーウエストのヒルデガードさんのお宅には何回も行ってて、でしかもそこでマリー・シェーファーさんとお話ししたりして、そこでもう何回も繰り返すようないろんなエピソードというかですね、そうですね。彼独自のいろんな面白い発言があってですね、いろんなところで書き留めてはいるんですけれども、もうちょっとちゃんと記録しとけばよかったかなと思ってます。はい。で、動画に映る前に一つすごく大事なのは、ここ見ててお分かりになる、世界の調律ではなくて、ハンドブック・フォー・アクスティック・エコロジーっていうのは辞書形式の本なんですけど、そこで一応サウンドスケープをどういうふうに定義しているのかということだけ押さえておいてください。元はそういうことで英語なんですけれど、個人あるいは社会によってどのように知覚され、理解されるかに強調点の置かれた音環境。サウンドスケープとは個人あるいは特定の共同体、民族、その他の文化を教育する人々のグループと、そうした環境との間の関係性によって否定されるというか、そこに寄ってると。ちょっと実はこの後とか照らし合わせていただくと、これ私の意訳がちょっと入っておりますけれど、一応これがやはり、ヒルデガードさん、WSP も本当にこういう考えでやってきたんだなということを今回の動画制作の時に、確認もできました。で、シェーファーはもう70年代の後半くらい、70年代にもうサイモン・フレーザーを去ってるんですけれども、私がいた時にはもうシェーファーいなかったんですけれども、この本はバリー・トラックスがその後コミュニケーション、スクール・オブ・コミュニケーションで教科書として使っていて、で、そこで私もこの本を初めて読んだということです。一応、シリーズエディターとしては、シェーファーの名前も入っているので、彼が関係ないとは言えないということで、これを基本に私たちも考えてきているということです。それでは、果実ですね、ヒルデガード・ウェスターカンプさんと今田匡彦さんと私3人でワイワイガヤガヤ言いながら、1時間ちょっとに及ぶ、カンバセーションをしたんですが、それをかなりカットして30分にした動画をこれから、お見せしますが、もう一緒に私たちがちょっとだべったことなんかはライブで行こうっていうことになったので、ところどころ切りますが、で、それで2人があたかもいるかのようにうんうんとか言ってますが、そういう感じで聞いていただければありがたいと思います。はい。では、よろしくお願いいたします。Thank you very much, Hildegard. So now we are going to start our keynote conversation or dialogue. So, thank you for inviting me to taking part in this, Keiko and Tadahiko. Thank you very much. Okay, so maybe Tadahiko start making some questions and I will do so too. Tell us about your first encounter
with Mary in the early 1970s when you were a music student at the University of British Columbia in Vancouver. Okay. Yeah, I had emigrated from Germany in 1968, and I was determined not to study music any longer because I had been very discouraged in sort of my abilities in music education, in as a performer particularly. And then I had the good luck to get into the music department at the University of British Columbia anyways, and I kind of realized I really do want to study music. And in hindsight now, I know that I was probably already more of a listener to music, and so maybe it was more like a musicological approach to music that I wanted. And so I was kind of general music student, not really sure what I was going to do with this music studies. And in those 4 years, I think towards the end of those 4 years, Murray Schaefer was invited to speak as a guest speaker at the Department of Music in the University of British Columbia. And I had never heard of him, and even though we were in the same city. But I was interested in everything, and so I went to this lecture. And the result of that lecture was that my ears had popped open in ways that I had never experienced before. And that had partially to do with the content of what he was talking about, but it also had to do with how he structured the lecture. So he had set up about 4 music stands on the stage, and each music stand had a topic, and he would walk seemingly randomly between these 4 music stands. And one of them was about, I don't know the exact topics anymore, but one of them certainly was about music. One was about the Persia, where he'd just come back from, the culture and the soundscape from there. One of them was about silence, and another one was more generally about environmental sounds, I think, something like that. And so he would walk back and forth between these stands and seemingly improvisationally bring these topics all together. And then he had several people in the audience who seemingly interrupted him. They would get up and say something like, "What was the first sound you heard today?" Or, "How many airplanes have you heard today?" And it was just so amazing to be in the audience and to witness this. And of course, it was all planned. It was a composed lecture. But I didn't really understand that at the time. And it was so revolutionary in terms of any kind of lecture format at the university that alone got our ears open. And then, of course, the topics were very interesting, and everything about the sound environment, listening to the sound environment. I had never really been asked to listen to the sound environment. And when I came out of there, I just could not close my eyes ever, my ears ever again since that time. Suddenly the whole world was there. And so he already then spoke as a music educator, as a soundscape educator, as a composer and musician. Well, music was, to me, I grew up in a house, in a family where we played a lot of music, classical music, but not contemporary. It was mostly Baroque and classical music. And we played piano and recorders, basically, and I played the flute, and we liked making music. And then nobody in my family had ever studied music. And then I suddenly had this idea that I should study music, and was feeling quite enthusiastic about that, and started it in Freiburg. But that was just a very difficult experience because I misunderstood my desire for music. I am not a pianist. I'm not a flutist, right? So I suffered. And in Germany, I was still in a very conservative kind of
Musikhochschule, conservatory kind of environment, and learned very little about contemporary music. And it wasn't really until I came to UBC that I began to learn much more real music history and about contemporary music. And there were lots of things that made me very curious. And I had listened to concerts that presented electronic music, which I had never really heard. And so I was very curious about that and wanted to find out, well, how is this done? And then Barry Truax actually gave a summer course at UBC and showed us the electronic studio. And so I learned a little bit about that process. And I mean, being a composer was the furthest thing from my mind. I never imagined that I would ever become a composer. Right. So all that evolved because I met Schaeffer. And in that work with him, eventually, the idea of me making field recordings and recording then became suddenly, I was interested in the studio, and then I got interested in composition. But, that's just sort of to give an overview that really what triggered all this was that Schaeffer enabled in all of us as his audience, a listening that we had not been exposed to before. He just opened our ears in the way he did things. There was a sense of feeling restricted inside the music education, that the kind of listening that was demanded in the Western musical education was kind of gave this sense that you had to have talent and that you had to perform in very specific ways. And I felt very quickly that I simply did not have that talent. And so then you feel bad. It was good luck for you. Much better than having a specific. Yes, but then when, hearing Schaeffer, it suddenly sort of I guess what was really magical to me was when he said, listen to the world as if it was a composition. And for me, that analogy worked really, really well at that time, because I was in the music department, we were analyzing music, we were analyzing compositions, and it felt like, oh yes, I can apply my ears to the environment. And that was like a liberation. And not only was it a liberation, it was also inspiring to listen to the world. And then you automatically enter social issues, environmental issues, political issues. And I was really interested in all that at the time. And so it brought that together. It wasn't just a kind of artistic, musical world that was classical and abstract. It actually connected you to the world. And, when you're 22, that's what you want. Right? Nowadays, have you had SDGs, Sustainable Development Goals by United Nations? It was accepted back to 2015. And educational, one of the most important thing is that the educational motto says like, no one will be left behind. But then considering the old type of music education, it's totally against. The only genius will be left behind. So almost like 40 years ago, Murray knows the importance of music education. Yeah, that's amazing. Well, he started the music education books before he wrote the soundscape books. Through his music education ideas, he then included the soundscape in that. And that had to do with being in Vancouver and with being disturbed by many sounds. And, he was sort of, I think he was living in the middle of the city, and he was annoyed by many seaplanes in the harbor. And it kind of got him to activate some of that anger and find out more about the area of environmental sound. And then he began to integrate those things. But the music education books were before that.
And it's interesting because the music education books are still not in the schools in Canada. Started in 1965 when Simon Fraser University was starting as a new university, and he was invited. And the interesting part about that job for him was that it was within an arts department, sort of interdisciplinary arts. So there was a theater director, there was a composer, there was a photographer, there were these kind of already fairly well-known, or people sort of that were pushing boundaries artistically. They were all thrown together in this department, and they were basically, it was left up to them to develop things. And then eventually Murray decided, when there was some, I think this was probably 4 or 5 years later, there was a bit of restructuring at the university. Murray decided he would rather not stay in the artistic context, but he went into communications because he felt there was a potential there to develop all these soundscape ideas, much more than within the artistic context. So his decision was not as a composer at that point. That was a decision as the soundscape philosopher, let's say, writing his book, maybe an educator, but he very specifically decided not to stay within that artistic context. And the teaching had basically made him aware that to teach students about noise was not very effective, because it was a kind of a negative approach towards the sound environment. And it was in that context that he decided, well, maybe we need to listen to this noise. Maybe we need to, rather than being noise activists against noise, maybe we need to listen to this noise and interpret it and analyze it and find the information through our listening. What is this noise? Why are we making it? What's the context? And then, of course, you're in the world of communication in the deepest sense of the word. What are these sounds communicating to us? And how are we designing this world? Can we make changes? All that. He was only 40 when I worked with him in 1973, and so he was young, and he had written those educational booklets, but the soundscape was really just being developed, and he managed to get money for this research. For the Vancouver soundscape, the book and the 2 records that we put out, for the European soundscape things to go to Europe, for the trip across Canada to record. We were busy recording the soundscape and researching and learning, and under his kind of guidance. And the framework for all that was the writing of the tuning of the world. So, for example, we would meet every Friday, and we would have been reading a new chapter of his, and then we would discuss it from everything that we'd learned, and we would critique it as a group. And then he would write the next chapter. And so that was sort of the framework of our work. And he was reaching out in terms of his soundscape work. He was reaching out to architects, to scientists, to all sorts of people. We were as a group, but he was kind of instigating that, to work with other people who were specialists in sound, who could teach us something. And so the big desire at that time was that we would be working with other professions to learn more about the soundscape. And so Murray, as a composer, from my memory, was sort of on the periphery. ちょっとここで区切らせていただいて、面白かったのはですね、サイモン・フレイザーとブリティッシュコロンビア大学両方の話が出てきました、ここで。で、ヒルデガードさんは最初ブリティッシュコロンビア大学で学んだわけですね。で、ちょっと説明すると、私、両方の大学で
にいたのでわかるんですけれども、ブリティッシュコロンビア大学っていうのはもうほとんど名門校っていうか、ちょっと例えば悪いんですけど、東大の中に音楽学校があるっていうような感じなんですね。なので、東京芸術大学が東京大学の中に学部としてあるような、割と本当に音楽学校にいらしたので、ヒルデガードさんがそこに対して感じてた違和感というのは非常にメイクセンスするということですね。で、その後のサイモン・フレーザーなんですけれども、ちょっとここにマリーの自叙伝があってですね、ここに彼が SFU を辞めた理由が書いてあるんですね。で、私がいた頃のサイモン・フレーザーとブリティッシュコロンビア大学っていうのはもう実は開学当時は伝統的な UBC、ブリティッシュコロンビア大学に対して、現代のバウハウスというようにですね、ちょっと新しい発想でサイモン・フレーザーを作ろうっていうことだったんですが、私が入ったもう92年にはもうそこのなんていうのかな、住み分けみたいなのはもうなくてですね、ほとんど両方とも、だから特に差別化がされていない、要するに名門大学を目指すというような感じに。残念でしたね。非常に残念なことなんです。でも残念っていうだけでもないんですけども、で、これ、面白いのは、彼がサイモン・フレーザーを辞めた理由っていうのが、まず、自分は音楽教育の本をいっぱい書いたけど、それがサイモン・フレーザーで使われることはなかったっていう、しっかり書いているのと、あともう一つはやはり、私がいた頃あまり区別化がなかったって言ってたのは、もう経済学部とか、ビジネスアドミニストレーションとかが、いわゆる普通の大学の学部がどんどんできていて、中国、その頃香港でしたけれども、いわゆる、移民系のね、留学生も非常に増えていて、そういう人たちが、いわゆるアートを学ぶということは、ほぼなかったっていうことですね。で、その一つの理由がもう彼のレジグネーションの中に新しくビジネスアドミニストレーションができて、で、大学がどんどん、変わっていくということが書かれているということをちょっと付け加えたいかなと思います。なるほど。もうじゃあ単になんか新しい作曲の方にもうしないと、もうサウンドスケープばっかりしてられないと思ってトロントの方に行ったんじゃない、やっぱり状況があったんですね。トロントっていうかインディアンリバーがすごく重要だと思うんですけど、バンクーバーは州都ではない、州都はビクトリアというところにあるんですね、ブリティッシュコロンビア州の。で、ちょっと島なので、フェリーで3時間。だけれど、ビジネスマンとか役所関係の人はそんなことしてられないので、水上飛行機を頻繁に利用する。で、彼はもうその騒音にすごく悩まされていた。っていうことと、それからバンクーバーはまだ新しい都市で、都市の高層化がすごく進んでいて、街中至るところで工事が進んでいって、で、サイモン・フレーザーも出来たてだったので、ものすごく工事が進んでいて、その騒音っていうのが非常にそのサウンドスケープっていう言葉を使うに至った、その着想であるということは、一つの大きな理由であるかなと思います。でもそういう中でもシェーファーは、いわゆる音楽作品をバンクーバーでも作っておりました。そのあたりの話をさらに聞きましたので、どうぞ次の、動画いきます。Of the Canadian Youth Orchestra. And they had commissioned him to do a composition. And that was at the time when I was working for him. And he wrote the piece called North White. And it was an orchestra piece with snowmobile. And I remember going to the first rehearsal. Again, I was still pretty new and naive. And there was this snowmobile. And I remember the beginning of the piece, which had this sort of beautiful high frequency, glittering, sparkling kind of orchestral sound, which to me was, it was a kind of an image of snow and of long distances and stuff. And I just really felt like there was soundscape in that as well, in that piece, and certainly with the snowmobile pretty obvious and sort of in your face. Well, he used to say jokingly, well, I have to make some money. Yeah, I had to. Because he got, those were commissions. And so he had the compositional tools. He was a good composer. He knew how to compose. And so that was something that he could do relatively quickly. The things that really interested him were the Patria series, his large-scale outdoor pieces, or his piece Wilderness Lake, which was
composed for a wilderness lake, where he was experimenting with, what do nine trombones sound like around a lake, exploring the acoustics of that and figuring out what do you do when you're outdoors with musical instruments? How do you actually work there? And really, he was interested to get out of the concert hall. That was his real interest. And that was his passion. どうして作り続けてるんだろうっていう話の中で、私はこのリアルなカンバセーションの時には、そういうふうに確かになんか生活があるしっていうのは私もね、彼の口癖なんですね。似てますよね。だけど私はなんかサントリーホールでね、サントリーホールでマニトゥの初演があった時、私通訳をしていたので同じことを聞いているんですけれども、多分これは半分眉唾ですね。ちょっとかっこつけていってるのであってっていうのはですね、やはりこれなかなか知られてないんですけれども、作品のクオリティが非常に高くて、日本では合唱曲の作品が知られているんですけれども、弦楽四重奏ってある意味では一番アカデミックにその作曲家の技術が一番わかる。で、その作品の完成度がものすごいっていうことだと、コンチェルトとか、これ誤解されているのはシェーファーは電子音楽を書いてたんじゃないかっていうことがウィキペディアにも書いてあるんですが、そうではなくて、本当に今、野外の話が出ていたけれども、コンサートホールのヨーロッパのいわゆるクラシック音楽のインストゥルメントのために非常に優れた作品を書いているということは非常に重要なことですね。で、そのインスピレーションが実はその環境にあったっていうところがなかなか見過ごされているところで、その環境にあったことで、これ実は会話の中で入ってるんですが、私の弘前大学でもリタイアされましたが、作曲の先生が非常にやっぱりアカデミックな方で、芸大出身の池内智次郎さんという偉い先生のお弟子さんなんですけれども、シェファーのフルートコンチェルトを聴いてて一緒に、彼がびっくりして、その時に言った言葉が、こんな作品は日本の作曲家じゃないと作れないと思ってましたっていうことをおっしゃってですね、その時に、その環境を通した音の作り方というのは多分日本のある種の作曲家はできていて、その感覚がやっぱりエクリチュール中心のヨーロッパにはなくて、で、マリー・シェーファーはやっぱりそのカナダ人としての距離感がそういう作品を作らせた。でもカナダ人なら誰でもできるということではなくて、カナダ人のマリー・シェーファーがこういう作品を作ったっていうところが、実は非常に重要なのかなと思っています。本当にね、はい。ワールドフォーラム・フォー・アクスティック・エコロジーの国際会議なんかでも必ずなんかまるで儀式のように弦楽四重奏曲とかやるんですよね。だからそれはやっぱり従来のその音楽、クラシックの音楽の世界とサウンドスケープの一つの運動なりムーブメントなりいろんな新しいことをつなげていこうっていうね、決して別物じゃないんだっていうことを示すために彼はそういうふうにわざわざそういうところでもやっているっていうふうに私は理解しておりました。しかもこの自叙伝さっきご紹介したんですけど、この中で彼本当に自分の作品の話ばっかりしてるんでそう、もうそれ見たらね、ほとんどそうだったのねって感じです、ね。何を書いたって、やっぱりこの人本当に音楽好きで、しかもちゃんと譜面に起こして楽器のために書くことが好きだったんだっていうことはよく分かって、でもこれが非常に実はユニークな彼、普通の作曲家だったら書斎にこもっているところを教育のことを考え、環境に出ていって、自分は社会学者だって言ってみたり、そういうことをやってたところが、本当に偉大なところかなと。そうですね。その人の中にもう一連のものとしてあったっていうことですね。だからこそっていうのかな、シェーファーはいろいろ誤解のされることもあるので、その背景にあるものを何ですかという話をしたところを次お聞きください。And I mean, it's really interesting to me that people misunderstand him so much. And I think that has more to do with his tone and especially nowadays, the way he used to speak about these things was in the sense that he wanted to rile people up. He wanted to rattle them. He wanted to wake them up. And that was a bit the tone of the 70s, that especially in North America and Europe. And there's really a strong reaction against that now because it just simply doesn't work that way anymore. And the thing that I think
that's where I think Barry Truex and myself come in a little bit, is that the one aspect of the word, the soundscape, is often misunderstood, that the word soundscape from our point of view in the World Soundscape Project implied relationship between listener and the world. It implied reciprocity. And many people just don't understand that. And then people get stuck on certain concepts that Schaeffer invented, the hi-fi and lo-fi, schizophrenia, all those things suddenly become controversial because the people forget that underlying all this is the perceptual dynamic between living beings and the sound environment. That is really underlying everything that he says, right? Yeah. And it's a misunderstanding of the complexity of listening. But when he began to teach it, he just realized that the activism against noise was boring to the young people, the students. It just didn't interest them. But as soon as he got them involved in going out there, doing sound walks and listening, he engaged their perception, right? I mean, the problem with noise activism still is that there's not enough listening happening. It's, the activism is turns out to be a kind of a political fight rather than a perceptual growth and opening and saying, why is this noise happening? What's the source of this noise? And what do we need to change socially and perceptually in order to change the sound environment? The reason why I'm so happy about what you just said is, as you know, in Japan, a kind of music group called Noise People are very famous or well known internationally. So from our point of view, noise is interesting too. Yeah, and that is of course still like a really huge issue, is that urban people and often artists love noise and cities because of the stimulation, and they basically claim that Schaeffer is against the city and against noise because of the way he speaks about it. Right. Because he condemns certain things and he welcomes certain things. So what people, especially in the academic context where people need certain kind of academic territory, they like to pick up on this duality that, and they emphasize that duality in Schaeffer. And yes, it's there, but the fact is that acoustically, broadband noises have an acoustic effect on the environment and on us. And we were studying all those things. We were going scientifically into all this stuff. And when you are in an environment where you don't have that, you have a clarity of an acoustic environment. So those are acoustic facts that when you study this kind of thing, is that the transparency and clarity of natural environments that's what it is, and unless you stand right beside a waterfall. Right. But people tend then to say that we think noise is bad and silence is good, and it's just a kind of a simplification that hurts because when you get into listening, things become so complex. There is no black and white. Every situation is different. I might love a noisy environment because it's stimulating and it's interesting. I may hate a silent environment because it's empty, it's oppressive. And I mean, those are simplistic examples, but it gets to be so complicated also in terms of social and cultural contexts that are also different.
every culture has different ideas about this. And so my own role, I feel, all my life has been to take people back to, well, before you make a value judgment, let's listen to the situation and actually find out what's happening here and actually find out how do people react. When you take people on a sound walk and you have a discussion afterwards, the ideas that are coming up and the inspiration that comes up and the differences in perception that come up highlight how complex all these issues are. So, my big frustration over the years has been that there has been this kind of dumbing down of Schaeffer's ideas, the kind of simplification of it. And, on some level, you sort of give up. You can't actually fight it. But yeah, I can't actually argue with people on an academic level. I can only say, can we just stop and begin to listen to this particular situation and analyze it? It becomes a bit threatening, perhaps, because it is so much work. And it is, it's sort of like you're faced with the truth all the time. And you have to somehow, that it changes you, it changes your life. And I, as one, love that because it keeps you connected and keeps you grounded. But for many people, it complicates matters in their lives. はい、もう非常に深い、ズキズキと刺さる言葉がありましたよね。トーンの話なんですけど、さっき出てきたトーンっていうのはすごく重要でですね、トーンっていうのは言葉のトーンですよね。で、実はそこの中にはジェスチャーと、それからテクスチャーと両方含まれているわけです。で、この後多分ちょっと私、エディティングで全部見たときに多分聞いてない、ガッツの話が出てきたじゃないですか。出てきますよ、これから。出てきますか。で、その時でもいいんですけども、ガッツと非常につながっていて、シェーファーの言葉には実はガッツがあったっていうことなんですね。で、それはどういうことかというと、結局ガッツというのはですね、思考でもないし、逆に感覚でもない、その両方を兼ね備えているっていうことなんです。で、思考とそれから感覚の両方が兼ね備わった言葉っていうのは非常に強くて、で、それを思考で判断しようと思っても、思考だけで判断しようと思っても、感覚だけで判断しようと思っても、それはダメだ。で、それを両方兼ね備えている人が非常に少なかった。本当にそうね。なかったということではないかと。おっしゃる通りですね。はい。で、だからやっぱり彼の人柄というのとやってきたことは本当に表裏一体なわけで、そのあたりをまた続けて聞いてみましょう。He could be brilliant and attract people working with him. And anybody who has worked with him in these outdoor pieces has never forgotten the sort of inspirational nature of working with him. And I think he was probably exactly the same in those contexts as he was within the World Soundscape Project. It was always inspirational. It wasn't easy, but it was always inspirational and funny. And, there was life. There was life in working with Schaeffer. And it didn't matter what you were working on, really. He was, I remember when the first conference in Banff happened, Keiko, you'll remember that too, and Terahiko, and the International Conference of Acoustic Ecology. And we started the World Forum for Acoustic Ecology then, and it landed in my house, and Peter and I were kind of running it. And I remember feeling this intense disquiet after this conference because I felt that sort of brilliant intensity of Schaeffer's behind all this. And feeling also a little bit like, oh my God, this is a huge task. Can we actually do this? Because his vision is enormous. His vision was enormous, and it's now is the time where where different parts of society are taking on different parts of it and are maturing the ideas of soundscape and lesson.
I mean, in the positive sense, that's happening in some areas, right? And in a way, he left us a legacy that was huge. And, you know, I've never been able to focus very well because when you think about the whole soundscape and about listening to the whole soundscape, you're talking about life and the world, and that's a big topic. So he left us a legacy that not one person could be presenting perfectly, you know, because he had so he was not afraid of anything. So he had the guts to bring all this up, right? And that courage, I think, made possible for this to become so well known eventually. But then people demand of a courageous man like that to be perfect. Well, no, he's not. You know, every generation also listens differently, and everybody has different needs and different visions. And nowadays, we are in such a clear situation in the world where the world is in trouble, the earth is in trouble, and this is serious. And so can the tools that we've learned through this movement or this idea from the 70s, can these be applied in this age? And I think they can, because we are still talking about listening. Right. That base is still there, that has not been destroyed. And I think once we do that kind of listening, that's when inspiration follows. And when I look at the many young people that keep coming to sound walks, which is interesting to me, when we have discussions, they go away with their own inspiration and their own ideas in their world, and they come up with ideas of how to apply this in the world as it is now. And I can't do that anymore. I'm getting too old, we're getting too old. And so I see this energy in the young generation that carry this idea forward in their very own way. And also often incredibly inspired, using the new technologies in ways that I could never do, and staying creative. And that's where I feel there's a lot of hope. なんか私たち教授を受けたというふうに言われると、なんかちょっと違和感を感じるのは、もう本当に自由にこう やりなさいって、別に何の規制もない、ちょっとその話は次だったかですけど、そういった、彼の人柄っていうのは確かに彼の思想とかそのやってきた展開の仕方と本当に表裏一体でしたね。いろいろまだ言いたいことはあるんですけれど、時間も押してるので次行きましょう。I mean, I think I'd like to say one more thing. The one thing that I always liked about Murray too was that he never, what could I say? He never tried to make rules about any of this. Yes, he gave exercises. Yes, he gave opportunities to practice all this, but he never held on to certain ways of doing things. And he was really interested in people's creativity and in people's own listening and creativity. And he would not try to control that. He would sometimes throw up his arms and think, oh my God, what are they doing? But he would not, he would not fight it. He would kind of, but then he was delighted when people would come wanting to work with him, and then he would give everything. He was a very, very generous man on that level. Yeah, thank you for inviting me. I can also imagine that the rigidities in Japanese society are sometimes, I mean, every society has its own rigidities, but I can imagine that some of that would be. ということで、話は尽きない形で終わったわけですね。これで3人のトーク、何か一言
言いたい。リジディティっていうのは非常に重要なんですけれども、これは実はカナダでも全く同じ、どこのソサエティでもそうだと思うんですけれども、ちょっと一言だけサイモン・フレイザーその後どうなったのかっていうことだけ、マリーが去った後にロバート・ウォーカーさんという方がイギリス人の音楽教育学者の方がいらして、私はその方になると本当に良かったと思うんですけれども、彼は要するにコントロールされないためには、すべてを知って強くなれっていうことを教えてくれた人です。だから彼はもう、西洋の音楽の伝統っていうのをパスタゴリアン、ピタゴラスからひっくり返して全部知って、音楽がいかに迷信で、科学的な根拠がないかということとかですね。あと、多文化、要するに他の地域ではどういう音響がプラクティスされているのかとか、そういうことを詳細に調べ上げて、ポスト構造主義にも詳しかったし、美学にも詳しくて、マリーがコントロールせずに行ったところを非常に学術的に細かくすべてを知った上で戦えっていうことを言ってて、それがだから、なんていうんですかね、非常に名門校を目指したサイモン・フレイザーで戦い抜くためにはそういうやり方をするのであるということを教えてくれたという意味では、フリーランスを目指したマリーとその学術的な戦い方っていうのを、その後マリーを引き継いだロバート・ウォーカーさん、3歳しか違わないんですけれども、その方が非常に学術的にアカデミックにやったという意味では、すごくちょっと懐かしいですけどね、もう2人とも今いないので、ボブ・ウォーカーは元気ですけど、いらっしゃらないので、そういう意味では、すごくサイモン・フレイザーっていうのはいい大学だったかなと思っています。はい。はい。というわけで、私たちの3人のカンバセーションは非常にマリーを、シェーファーさんを追悼すると言って思い出してそうっていう、なかなか充実したものになりましたし、最後のリジディティのことは、日本にそういうリジディティがある意味、カナダとかヨーロッパとか違う形で、あるのもあるけど、なかったからこそ、サウンドスケープ協会ができた部分もあったのかなと思うんですよね。そのあたりが、第2部でいろいろな協会のメンバーが、あるいは関わって、当時、その協会に関わっている方がお話しされるということで、そこに投げて、話ちゃんと消化できなかったところは、第3部のところに移したいと思います。じゃあ、以上で、第1部、ここで終了したいと思います。